Gibt es ein Leben nach dem Tod? Ist unsere Seele wirklich unsterblich? Gibt es den Himmel? Gibt es die Hölle? Ich bin Meryem. Ich wollte immer eine Kriegerprinzessin sein, eine Kämpferin für die Schwachen, eine Beschützerin für die Verlorenen. Doch jetzt bin ich selbst verloren. Tiefer als jemals zuvor. Tiefer als jedes Schicksal es jemals verlangt hat. Mein Körper ruht auf dem Grund dieses endlosen Flusses. Ich kann das Wasser nicht fühlen, nicht spüren, doch ich weiß, dass es mich umgibt, dass es mich hält. Meine Augen sind fest geschlossen, und doch sehe ich mehr als je zuvor. Ich sehe ihn. Gott, der Schöpfer. Er ist hier. Nicht in Worten, nicht in Gesten, in der Stille. In diesem unermesslichen Moment, in dem alles verschwindet und nichts bleibt außer seiner Gegenwart. Ist dies das Ende? Bin ich gefallen, endgültig? Doch wenn dies das Ende ist, warum fühlt es sich nicht wie eine Niederlage an? Warum fühlt es sich nicht wie Angst an? Ich spüre Frieden, eine Ruhe, die ich mein Leben lang nicht gekannt habe. Vielleicht bedeutet Sterben nicht zu verschwinden. Vielleicht bedeutet es zu verstehen, zu erkennen, zu wissen, dass das, was ich war, immer noch existiert, nicht in Fleisch, nicht in Blut, sondern in Geist. Doch tief in meinem Herzen weiß ich, es ist noch nicht vorbei. Nicht für mich, nicht für die Menschheit, nicht für das Schicksal, das mich auf diesen Weg geführt hat. Wenn Gott mich an diesen Abgrund geführt hat, dann nicht, um mich sterben zu lassen, sondern um mich zu lehren. Um mich zu zeigen, was wirklich zählt. Was es bedeutet, am Rande des Lebens zu stehen und dennoch nicht aufzuhören, zu glauben. Meine Freunde, sie sind noch dort oben. Sie wissen nicht, ob ich noch lebe. Sie wissen nicht, dass ich hier bin, zwischen zwei Welten, zwischen zwei Wahrheiten. Doch ich bin noch da. Ich bin noch immer Meryem. Ich bin nicht verloren. Denn solange ich glauben kann, solange ich fühlen kann, solange ich weiß, dass Gott mich nicht verlassen hat, gibt es noch Hoffnung. Ich werde erwachen. Ich werde schwimmen. Ich werde zurückkehren. Weil ich weiß, dies ist nicht mein Ende. Denn das Schicksal ist alles. Bin ich tot? Wenn ich tot bin, warum kann ich dann denken? Warum kann ich fühlen? Wie kann mein Geist mit mir sprechen, wenn mein Körper längst in der Tiefe versunken ist? Hier, in dieser absoluten Stille, spüre ich keinen Schmerz. Keine Angst. Keine Zeit. Ich existiere, aber nicht so, wie ich es kannte. Ich bin nicht mehr an die Welt gebunden, und doch bin ich noch hier. Meine Augen sind geschlossen, mein Körper reglos, doch mein Geist ist wach. Er ist stärker als das Wasser, stärker als die Dunkelheit, stärker als die Grenze, die zwischen Leben und Tod existiert. Ist dies, was nach dem Leben kommt? Eine unendliche Stille? Eine Welt, in der die Seele spricht, doch niemand antwortet? Wo alles aufhört und doch weitergeht. Ich spüre etwas, eine Gegenwart, die nicht von dieser Welt ist. Sie ist nicht laut. Sie ist nicht greifbar. Doch sie ist hier. Über mir, um mich, in mir. Eine Wärme, die nicht aus diesem Wasser kommt. Ein Licht, das nicht durch die Oberfläche fällt. Gott, der Schöpfer. Er ist hier. Bei mir. In der Tiefe, in der Dunkelheit, in dieser unendlichen Einsamkeit. Bin ich gekommen, um ihn zu sehen? Um zu verstehen? Um das zu lernen, was ich niemals begreifen konnte, solange mein Herz noch schlug? Wenn dies mein Ende ist, dann fühlt es sich nicht nach Verlust an. Es fühlt sich an wie eine Wahrheit, die ich immer kannte, doch nie verstanden habe. Vielleicht war der Tod niemals das Ende. Vielleicht war er immer nur der nächste Schritt. Vielleicht ist er nicht Dunkelheit, sondern Erkenntnis. Aber wenn das so ist, warum spüre ich noch immer die Welt? Warum höre ich noch immer die Stimmen meiner Freunde, ihre Schreie, ihre Angst? Warum ruft mich das Leben noch immer zurück? Weil ich noch nicht gehen kann. Weil es nicht mein Schicksal ist, hier zu bleiben. Weil die Welt noch auf mich wartet. Denn wenn ich sterbe, wenn ich verschwinde, dann stirbt die Hoffnung. Und Hoffnung darf nicht sterben. Ich muss zurück. Ich muss erwachen. Ich muss leben. Denn das Schicksal ist noch nicht vollendet. Wenn ich noch existiere, dann gibt es einen Grund. Einen Plan. Etwas, das mich hält, selbst hier, tief unten, fernab von allem, was ich kannte. Ich spüre keine Zeit. Keine Schwere. Kein Schmerz. Doch ich spüre eine Stimme, die nicht aus Worten besteht. Eine Kraft, die nicht sichtbar ist. Ein Licht, das nicht von dieser Welt kommt. Bin ich an der Schwelle zwischen Leben und Ewigkeit? Bin ich dort, wo die Seele erkennt, wer sie wirklich ist? Hier gibt es keine Lügen, keine Masken, keine Schatten, die sich hinter falschen Versprechen verstecken.
Hier gibt es nur Wahrheit. Nur Klarheit. Ich sehe mein Leben, jeden Schritt, jede Entscheidung, jeden Kampf. Ich sehe meine Freunde, meine Feinde, meine Siege, meine Niederlagen. Ich sehe alles, was mich zu dem gemacht hat, was ich bin. Und ich frage mich, war ich bereit, zu gehen? Die Welt kennt meinen Namen. Doch kennt sie mein Herz? Ich wollte immer kämpfen. Ich wollte immer schützen. Doch jetzt muss ich fragen, was ist der wahre Kampf? Ist es der Krieg mit Klingen und Feuer? Oder ist es die Entscheidung, weiterzumachen, wenn alles verloren scheint? Ich habe Angst. Nicht vor dem Tod, sondern davor, nicht mehr zurückzukehren. Denn wenn ich hier bleibe, wer wird dann für die Menschheit kämpfen? Wer wird dann für das Licht eintreten? Wer wird dann für die Hoffnung stehen? Gott, wenn du mich gerufen hast, wenn du mich an diesen Punkt geführt hast, dann zeig mir, warum. Zeig mir, was ich tun muss. Zeig mir, wer ich bin. Denn ich kann nicht gehen. Nicht jetzt. Nicht hier. Nicht so. Ich muss zurück. Ich muss leben. Ich muss kämpfen. Denn das Schicksal ist noch nicht vollendet. Ich existiere. Aber nicht so, wie ich es kannte. Mein Körper liegt reglos auf dem Grund dieses unermesslichen Flusses, umhüllt von Stille, umhüllt von Dunkelheit. Doch mein Geist spricht. Er ist wach, klarer als jemals zuvor. Wie kann das sein? Wie kann ich mich hören, wenn mein Mund sich nicht bewegt? Bin ich wirklich noch am Leben? Oder ist dies der Übergang, die Schwelle, an der Seele und Körper sich trennen, an der Wahrheit nicht länger verborgen ist? Ich spüre ihn, Gott, den Schöpfer. Nicht mit meinen Augen, nicht mit meinen Händen, sondern mit meinem Herzen. Seine Gegenwart ist in allem. Im Wasser, in der Stille, in der Tiefe, die mich nicht erdrückt, sondern hält. Er ist bei mir, obwohl ich alleine bin. Er hat mich hierher geführt, in diesem Moment zwischen zwei Welten. Doch warum? Warum jetzt? Warum hier? Soll ich ihn verstehen? Soll ich lernen, was Leben wirklich bedeutet? Ich habe geglaubt, ich wäre stark, dass meine Klinge, mein Wille, meine Entschlossenheit mich zu einer Kriegerprinzessin gemacht haben. Doch jetzt frage ich mich, war es das, was mich definiert? Oder war es immer schon etwas Größeres? Vielleicht ist eine wahre Kriegerin nicht diejenige, die kämpft, sondern diejenige, die erkennt, dass nicht jeder Kampf mit Stahl geführt wird. Vielleicht bin ich hier, weil ich lernen muss, dass wahre Stärke nicht bedeutet, unbesiegbar zu sein, sondern zu wissen, wann man aufstehen muss, wann man zurückkehren muss, wann man sich erinnern muss, warum man überhaupt lebt. Mein Körper ist still, mein Geist spricht, und ich verstehe jetzt, dass ich eine Wahl habe. Eine Entscheidung, die nur ich treffen kann. Lebe ich weiter? Kehre ich zurück? Denn wenn ich bleibe, wenn ich in dieser Stille verweile, dann endet alles. Aber wenn ich zurückkehre, dann beginnt es erst. Ich existiere in einer Welt ohne Zeit, ohne Raum, ohne Grenzen. Hier unten, wo kein Licht mich erreicht, wo kein Atemzug mich trägt, bin ich nicht verloren, ich bin irgendwo dazwischen. Ich kann das Wasser nicht spüren. Ich kann den Boden unter mir nicht fühlen. Ich kann nicht sagen, ob ich noch lebe oder ob ich schon gegangen bin. Doch mein Geist spricht, mein Herz flüstert. Eine Stimme in mir sagt mir, dass es noch nicht vorbei ist. Gott, der Schöpfer, ich spüre dich. Nicht mit meinen Händen, nicht mit meinen Augen, sondern mit meiner Seele. Du warst immer da, selbst als ich dich nicht sehen konnte. Selbst als ich mich selbst nicht mehr gesehen habe. Ist dies eine Prüfung? Eine Lehre? Ein Moment der Erkenntnis? Oder ist es mein Abschied? Mein letztes Kapitel? Wenn es mein Ende ist, dann will ich es wissen. Dann will ich es fühlen. Dann will ich es verstehen. Denn ich bin nicht gekommen, um einfach zu verschwinden. Ich bin gekommen, um zu kämpfen, um zu leben, um einen Weg zu finden, der über alles hinausgeht, was ich je gekannt habe. Ich habe geglaubt, dass Stärke bedeutet, niemals zu fallen. Doch jetzt weiß ich, wahre Stärke bedeutet, zu wissen, wann man wieder aufstehen muss. Bin ich bereit? Bin ich würdig? Gott, zeig mir den Weg. Zeig mir die Wahrheit. Zeig mir, warum ich hier bin. Denn wenn ich gehen soll, werde ich gehen. Doch wenn ich zurückkehren soll, dann gib mir ein Zeichen. Mein Geist spricht weiter, obwohl mein Körper ruht. Ich sehe keine Schatten, keine Monster, keine Angst. Nur die Wahrheit. Nur das, was immer existiert hat, bevor ich es erkannte. Gott, du hast mich hierher geführt, aber warum? Willst du mir zeigen, was Leben wirklich bedeutet? Willst du mir lehren, was es heißt, zu kämpfen, nicht mit Klingen, nicht mit Worten, sondern mit Seele?
Ich habe immer geglaubt, dass ich weiß, wer ich bin. Dass mein Schicksal mir klar war, dass mein Weg bereits geschrieben war. Doch jetzt spüre ich, dass ich mich irre. Denn was ist Schicksal, wenn nicht eine Prüfung? Eine Entscheidung? Eine Wahl? Bin ich tot? Bin ich lebendig? Ist dies eine zweite Geburt oder ein letztes Lebewohl? Meine Freunde wissen nicht, dass ich hier bin. Sie stehen oben, sie blicken ins Wasser, sie schreien meinen Namen. Doch ich höre sie nicht mehr. Ich bin nicht bei ihnen. Ich bin nicht in ihrer Welt. Ich bin irgendwo dazwischen. Doch ich weiß eines, Gott hat mich nicht hierher geführt, um mich zu verlieren. Er hat mich nicht hierher geführt, um mich verschwinden zu lassen. Nicht jetzt. Nicht so. Ich spüre etwas in mir. Eine Kraft, die nicht von mir kommt, sondern von ihm. Eine Energie, die mich zurückzieht, mich erinnert, mich ruft. Ich habe noch eine Wahl. Noch einen Atemzug. Noch eine Möglichkeit, zurückzukehren. Ich muss aufwachen. Ich muss zurückkehren. Ich muss leben. Die Zeit existiert nicht mehr. Die Welt existiert nicht mehr. Ich existiere, aber nicht so, wie ich es kannte. Ich bin nicht an meine Vergangenheit gebunden, nicht an meine Zukunft. Ich bin hier, in einem Raum zwischen allem, was war, und allem, was sein könnte. Ich spüre keinen Schmerz, keine Angst, keine Schwere, doch ich spüre ihn. Gott, den Schöpfer. Er ist hier. Nicht laut, nicht sichtbar, doch unbestreitbar gegenwärtig. Ich habe geglaubt, dass ich meine eigene Geschichte schreibe. Dass meine Entscheidungen allein meine Zukunft formen. Doch jetzt erkenne ich, dass Schicksal mehr ist als Wille. Es ist Führung. Es ist Prüfung. Es ist die Antwort auf die Frage, die ich nie zu stellen wagte. Warum bin ich noch hier? Warum hat mich die Dunkelheit nicht geholt? Warum kann ich fühlen, obwohl ich nicht mehr atme? Weil ich noch nicht fertig bin. Weil ich noch nicht gehen soll. Weil mein Schicksal noch nicht geschrieben ist. Ich sehe meine Freunde. Ich sehe ihre Tränen, ihre Sorgen, ihre Angst. Sie glauben, dass ich verloren bin. Sie glauben, dass ich nicht mehr zurückkehre. Doch sie irren sich. Denn ich bin noch hier. Ich bin noch Meryem. Und ich werde zurückkehren. Ich spüre die Kraft in mir, eine Energie, die nicht von dieser Welt ist. Sie durchströmt mich, erweckt mich, ruft mich zurück. Sie sagt mir, dass es nicht vorbei ist. Sie sagt mir, dass es jetzt beginnt. Ich werde zurückkehren. Ich werde erwachen. Ich spüre es. Die Kraft, das Leben, die unendliche, unverkennbare Energie, die nicht aus dem Wasser kommt, nicht aus der Tiefe, nicht aus der Welt, sondern von ihm. Gott hat mich nicht vergessen. Er hat mich nicht hierher geführt, um mich zu verlieren. Er hat mich nicht an die Grenze zwischen Licht und Dunkelheit gebracht, um mich fallen zu lassen. Er hat mich an diesen Punkt geführt, weil ich etwas erkennen musste. Weil ich etwas verstehen musste. Ich war immer eine Kriegerin. Ich war immer eine Kämpferin. Doch war ich jemals wahrhaft lebendig? Jetzt, in diesem Moment, weiß ich die Antwort. Leben bedeutet nicht nur zu kämpfen. Es bedeutet nicht nur zu überleben. Leben bedeutet, zu erkennen, wer man wirklich ist. Leben bedeutet, den Schmerz anzunehmen, die Narben nicht zu verstecken, sondern sie als das zu sehen, was sie sind, Beweise von Stärke, von Wachstum, von Wahrheit. Ich war tief gefallen. Ich war in einer Dunkelheit, die mich hätte verschlingen können. Doch ich bin noch hier. Ich bin noch Meryem. Und jetzt weiß ich, was ich tun muss. Ich will leben. Denn ich bin Meryem, die Kriegerprinzessin. Das Schicksal ist alles. Is there life after death? Is our soul truly immortal? Does heaven exist? Is hell existing? I am Meryem. I always wanted to be a warrior princess, a fighter for the weak, a protector of the lost. But now I myself am lost, deeper than ever before, deeper than any fate has ever demanded. My body rests at the bottom of this endless river. I cannot feel the water, cannot sense it, but I know it surrounds me, that it holds me. My eyes are tightly closed, and yet I see more than ever before. I see him, God, the Creator. He is here, not in words, not in gestures, in silence. In this immeasurable moment when everything disappears and nothing remains but his presence. Is this the end? Have I fallen, finally? But if this is the end, why doesn't it feel like defeat? Why doesn't it feel like fear? I feel peace, a calm I haven't known all my life. Maybe dying doesn't mean disappearing.
Maybe it means understanding, recognizing, knowing that what I was still exists, not in flesh, not in blood, but in spirit. Yet deep in my heart, I know it's not over yet. Not for me, not for humanity, not for the fate that led me down this path. If God led me to this precipice, it wasn't to let me die, but to teach me, to show me what truly matters, what it means to stand on the edge of life, and yet not stop believing. My friends, they're still up there. They don't know if I'm still alive. They don't know that I'm here, between two worlds, between two truths. Yet I'm still here. I'm still Meryem. I'm not lost. For as long as I can believe, as long as I can feel, as long as I know that God has not abandoned me, there is still hope. I will awaken. I will swim. I will return, because I know this is not my end. For fate is everything. Am I dead? If I am dead, why can I think? Why can I feel? How can my spirit speak to me when my body has long since sunk into the depths? Here, in this absolute silence, I feel no pain, no fear, no time. I exist, but not as I knew it. I am no longer bound to the world, and yet I am still here. My eyes are closed, my body still, but my spirit is awake. It is stronger than the water, stronger than the darkness, stronger than the boundary that exists between life and death. Is this what comes after life? An infinite silence? A world where the soul speaks, but no one answers? Where everything ends, yet continues? I sense something, a presence that isn't of this world. It's not loud. It's not tangible. Yet it's here. Above me, around me, within me. A warmth that doesn't come from this water. A light that doesn't shine through the surface. God, the Creator. He is here, with me, in the depths, in the darkness, in this infinite solitude. Have I come to see Him? To understand? To learn what I could never comprehend while my heart still beat? If this is my end, then it doesn't feel like loss. It feels like a truth I've always known, yet never understood. Perhaps death was never the end. Perhaps it was always just the next step. Perhaps it isn't darkness, but knowledge. But if that's so, why do I still feel the world? Why do I still hear my friends' voices, their cries, their fear? Why does life still call me back? Because I can't leave yet. Because it's not my destiny to stay here. Because the world is still waiting for me. Because if I die, if I disappear, then hope dies. And hope must not die. I must go back. I must awaken. I must live. For destiny is not yet complete. If I still exist, then there is a reason, a plan, something that holds me, even here, deep down, far from everything I've known. I feel no time. No heaviness, no pain, but I feel a voice made not of words, a force unseen, a light not of this world. Am I on the threshold between life and eternity? Am I where the soul realizes who it truly is? Here there are no lies, no masks, no shadows hiding behind false promises. Here there is only truth, only clarity. I see my life, every step, every decision, every struggle. I see my friends, my enemies, my victories, my defeats. I see everything that has made me who I am. And I wonder, was I ready to go? The world knows my name, but does it know my heart? I always wanted to fight. I always wanted to protect. But now I must ask, what is the true battle? Is it the war with blades and fire? Or is it the choice to keep going when all seems lost? I am afraid, not of death, but of never returning. For if I stay here, who will fight for humanity? Who will stand for the light? Who will stand for hope? God, if you have called me, if you have led me to this point, then show me why. Show me what I must do. Show me who I am. For I cannot leave. Not now. Not here. Not like this. I must go back. I must live. I must fight. For destiny is not yet complete. I exist. But not as I knew it. My body lies motionless at the bottom of this immense river, enveloped in silence, enveloped in darkness. But my spirit speaks. It is awake.
clearer than ever before. How can this be? How can I hear myself if my mouth isn't moving? Am I really still alive? Or is this the transition, the threshold where soul and body separate, where truth is no longer hidden? I feel him, God, the Creator, not with my eyes, not with my hands, but with my heart. His presence is in everything, in the water, in the silence, in the depths, which doesn't crush me, but holds me. He is with me, even though I am alone. He has led me here, to this moment between two worlds. But why? Why now? Why here? Should I understand him? Should I learn what life truly means? I thought I was strong, that my blade, my will, my determination made me a warrior princess. But now I ask myself, was that what defines me? Or was it always something greater? Perhaps a true warrior is not the one who fights, but the one who recognizes that not every battle is fought with steel. Maybe I'm here because I need to learn that true strength isn't about being invincible, but about knowing when to stand up, when to return, when to remember why you're alive in the first place. My body is still, my mind speaks, and I understand now that I have a choice. A decision only I can make. Do I live on? Do I return? For if I stay, if I linger in this stillness, then everything ends. But if I return, then it all begins. I exist in a world without time, without space, without boundaries. Down here, where no light reaches me, where no breath carries me, I am not lost. I am somewhere in between. I cannot feel the water. I cannot feel the ground beneath me. I cannot tell if I am still alive or if I have already gone. But my mind speaks. My heart whispers. A voice within me tells me it is not over. God, the Creator, I feel you. Not with my hands, not with my eyes, but with my soul. You were always there, even when I couldn't see you, even when I couldn't see myself anymore. Is this a test? A lesson? A moment of realization? Or is it my goodbye? My final chapter? If it's my end, then I want to know. Then I want to feel it. Then I want to understand. For I didn't come here to simply disappear. I came to fight, to live, to find a way beyond anything I've ever known. I believed that strength meant never falling. But now I know true strength means knowing when to get back up. Am I ready? Am I worthy? God, show me the way. Show me the truth. Show me why I'm here. For if I'm meant to go, I'll go. But if I'm meant to return, then give me a sign. My mind continues to speak, though my body rests. I see no shadows, no monsters, no fear. Only the truth. Only what has always existed before I recognized it. God, you have brought me here, but why? Do you want to show me what life truly means? Do you want to teach me what it means to fight, not with blades, not with words, but with soul? I have always believed that I knew who I was, that my destiny was clear to me, that my path was already written. But now I feel I am mistaken. For what is destiny if not a test? A decision? A choice? Am I dead? Am I alive? Is this a second birth or a final farewell? My friends don't know I'm here. They stand above. They look into the water. They call my name. But I can no longer hear them. I am not with them. I am not in their world. I am somewhere in between. But I know one thing. God didn't bring me here to lose myself. He didn't bring me here to make me disappear. Not now. Not like this. I feel something inside me. A force that doesn't come from me, but from him. An energy that draws me back, reminds me, calls me. I have one more choice. One more breath. One more chance to return. I must wake up. I must return. I must live. Time no longer exists. The world no longer exists. I exist, but not as I knew it. I am not bound to my past, not to my future. I am here, in a space between everything that was and everything that could be. I feel no pain, no fear, no heaviness, but I feel him. God. The Creator. He is here. Not loud, not visible, yet undeniably present. I believed I was writing my own story.
that my choices alone would shape my future. But now I realize that fate is more than will. It is guidance. It is testing. It is the answer to the question I never dared to ask. Why am I still here? Why didn't the darkness take me? Why can I feel even though I'm no longer breathing? Because I'm not finished yet. Because I'm not meant to go yet. Because my destiny hasn't been written yet. I see my friends. I see their tears, their worries, their fear. They think I'm lost. They think I won't return. But they're wrong. Because I'm still here. I'm still Meryem. And I will return. I feel the power within me, an energy that is not of this world. It flows through me, awakens me, calls me back. It tells me it's not over. It tells me it begins now. I will return. I will awaken. I feel it. The power. Life. The infinite, unmistakable energy that comes not from the water, not from the depths, not from the world, but from Him. God has not forgotten me. He did not bring me here to lose me. He did not bring me to the border between light and darkness to let me fall. He brought me to this point because I needed to realize something, because I needed to understand something. I have always been a warrior. I have always been a fighter. But was I ever truly alive? Now, in this moment, I know the answer. Life is not just fighting. It is not just surviving. Life is about discovering who you really are. Living means embracing the pain, not hiding the scars, but seeing them for what they are. Evidence of strength, of growth, of truth. I had fallen deep. I was in a darkness that could have consumed me. But I'm still here. I'm still Meryem. And now I know what I must do. I want to live. Because I am Meryem, the warrior princess. Fate is everything. I walk these burning paths alone. The wind carries words I've never known. Something calls from distant lands, where ancient stories fill the sand. I hear the drums begin to sound, a rhythm that shakes the ground. Take me where the desert bleeds, where the brave fulfill their deeds. Through the fire, through the pain, I will never be the same. Sand and steel, sand and steel, this is all that I can feel. My father's voice echoes in my mind. He spoke of battles left behind. Now I see what he could see, the weight of our destiny. I hear the drums begin to sound, a rhythm that shakes the ground. Take me where the desert leads, where the brave fulfill their deeds. Through the fire, through the pain, I will never be the same. Sand and steel, this is all that I can feel. The moon above knows my name. Nothing here will stay the same. I stand at the edge of everything. My heart is the only sound. Stand and still. Stand and still. Stand and still. Stand and still.
am free. The desert knows my name.